дайра са хилира, я нахешира, ца юьхна Ӏуьйре. Жима волуш дуьйна схьа, ша жима волуш дуьйна схьа, ша воккха хилчи, ша доьзал болуш хилчи, оцу Илсан-Юртахь вехачу хенахь, Эртин коьрта хьалаваьллачу хенахь. Оцу Эртин коьрте хьалаваьллачу цигахь а нахана нехан ирзонаш хилла, оцу ирзо, нахана декъна долу ирзонаш ю, кхунна оцу ирзонах ирзо цара луш хилла. Шен ма-тов лело. Делахь нахана юкъахь декъна долуш долу ирзо цхьаъ хьа ца эцна Хьаьжас. Цхьаъ. Хьа а ца эцна, цу тӀехь цхьа буьртиг ца бийна цо. Вай махкахь хилла болуш болчу эвлаяашна юкъахь Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, и суна хьаьхначу Ӏусамас олура, ша Накъшбанди а вара, Доккин вирдахь а вара, Доккин тӀе а хӀоьттина, гӀазотехь да кхелхина а вара, Ӏелам стаг а волуш. ТӀаккха цо олура, вай махкахь хилла болчу эвлаяашна юкъахь Хеди Киши кӀант гӀараваьлла ву, массарна юкъера билгалваьлла ву, олура цо. Шен куьйге дӀабийна болчу буьртигах хьадаьлла долу рицкъ шен кийра а, я шен доьзалан кийра ца дахийтина. Нахана декъна долу ирзонаш тӀера дӀа а ваьлла, хьунда тӀера ирзо даккха чӀогӀа хала хилла, дешкаш дӀа а йохуш, цӀа а еш, арамаш дӀа а дохуш, ирзо а даьккхина. Ша дуьнен чу, ша вайна юкъахь йоккхуш йолу заман чохь, ша вайна юкъахь йоккхучу заман чохьа, ша шен куьйге дӀабийна болуш болу буьртигах бен, и рицкъ бен, шен кийра а ца дахийтина, шен доьзалан кийра а ца дахийтина.